Hai alin sira, di'ak ka lae? Huu Isu, Loro Isu. Ne'e só pertense Likesa oan sira mak hatene, loos ka lae? Iha edisaun ohin loron, ne'e espesiál tebes, tanba ita-nia kolega sira husi Eskola Immaculate Heart of Mary School, iha parte Tibar nian, sei aprezenta mai ita hotu kona-ba sira-nia graduasaun husi pré-sekundáriu no mós husi sekundáriu nian. Alin sira, Biin Mitri hakarak dehan katak, hanesan alin ne'ebé edukativu, kriativu, divertidu, lalika husu barak ba nasaun, saida mak nasaun halo ba ita. Maibé, husu ba alin sira-nia an rasik, saida mak alin sira halo, hodi fornese kontribuisaun ba dezenvolvimentu edukasaun iha rai doben Timor-Leste, tantu edukasaun formál no edukasaun não formál. Di'ak alin sira, antes ita akompaña ita-nia kolega pré-sekundáriu sira-nia gradua, ba dahuluk, ita asiste uluk lai sira-nia promesa antes sira gradua. Iha Eskola Imaculada Coração de Maria Tibar. Simu banati. Tuir espíritu Madre Franciscana dos Sagrados Corações. No profesór sira. No banati tuir São Francisco de Assis. Atu tau ami-nia domin ba Inan Doben Maria. Hakru'uk ba ami-nia promesa ba Aman Maromak, ba ami-nia nasaun Timor-Leste, ba ami-nia eskola, no ba ami-nia futuru ida ne'ebé mak ami sei hetan. Ami promete atu fiél ba ami-nia fiar sarani nian, hala'o knaar iha sosiedade, ho laran-luak ba ema hotu. Ami promete atu moris ho ksolok no ho esperansa ba iha ami-nia eskola. Ami promete ba ami-nia komunidade, aman-inan, atu tane sira ho domin ne'ebé la nahas husi ami-nia fuan. Hahi'i no hana'i no fó glória ba Maromak leten aas ba nafatin. Ha'u, Molina Oliver Maria do Céu Trindade Menezes, nu'udar membru ida husi Eskola Imaculada Coração de Maria Tibar, klase Asosiasaun Alumni 2022. Sei halo tuir juramentu ida-ne'e atu espíritu Inan Doben Maria nian hela nafatin iha ha'u-nia fuan laran no iha ha'u-nia hanoin atu hasa'e ha'u-nia hakaran iha São Francisco de Assis ho ksolok no simplisidade atu sai fiar-na'in, sai servidór ba ema seluk no ba ha'u-nia eskola ne'ebé ha'u hadomi. Nai Maromak tulun ha'u ba. Amen. Tuirmai, ita asiste kolega Keisha Moniz Gonçalves Telman, ne'ebé sente kontente hetan mellór prestasaun iha pré-sekundáriu. No matéria ne'ebé sai favoritu mak hanesan matemátika no kímika. I no mós hakarak korajen ba kolega sira ne'ebé sei luta iha pré-sekundáriu, hanesan nafatin luta tanba futuru sei naruk. Ha'u-nia naran Keisha Moniz Gonçalves Tilman, husi mellór pré-sekundáriu ba Eskola Imaculado Coração de Maria Tibar. Sente kontente tebes. Matemátika ou fízika. Korajen nafatin luta tanba futuru sei naruk. Mak ne'e de'it, obrigada. Di'ak alin sira, tuirmai ita asiste tiha ona kolega nia breves palavras ba knaar estudante ne'ebé di'ak. Depois mak ita asiste tiha ita-nia biin graduadu sekundáriu sira. Priviléjiu boot tebes mai ha'u, hodi mai hamriik ida-ne'e. Ha'u-nia naran kompletu, reprezentante husi finalista 2022 nian. La haluha hato'o ha'u-nia respeitu ba madre diretora, madre superiora ho membru sira tomak, no mós ba família, no mós ha'u-nia hadomi no respeitu ba inan-aman sira, no espesiál liu ba ita finalista 2022. Boa tarde todos. Uluk nanain, ha'u la haluha hato'o ha'u-nia agradese, no ita hotu nia agradese ba Aman Maromak, ba nia domin, nia di'ak, Ho nia grasa mak ohin loron ita halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e. Ita husik ita-nia tempu, liuliu família tomak, husik sira-nia servisu, hodi mai partilla iha fatin ida-ne'e, hodi asiste ita-nia graduasaun iha momentu kmanek ida-ne'e. Agradese tebes ba Aman Maromak, ba nia espíritu matenek, espíritu kuriosidade, espíritu forsa ne'ebé mak akompaña ona ita, hahú husi inísiu 2020 até 2022, maske dala wa'in ita hasoru dezafiu, obstákulus, problemas oioin, maibé nia nunka husik ita mesak. Sempre akompaña ita to'o ohin loron. Agradese wa'in tebes. No mós la haluha, agradese ba ambiente no natureza iha fatin ida-ne'e, tanba bele simu ona ami, hodi ami mai hala'o ami-nia estudu iha fatin ida-ne'e. Ami sente orgullu tebes ba ami ida-idak nia an, tanba ami bele sai finalista iha Eskola Immaculate Heart of Mary School Tibar. No mós la haluha, agradese ba madre sira, no mós ba formadores sira, tanba sempre fó motivasaun, inspirasaun, liuliu ba ami-nia formadores sira, tanba bele hanorin ona ami. Maske dala barak nu'udar estudante, ami sempre hatán hasoru ita-boot sira, halo ita-boot sira hirus, laran moras, maibé ita-boot sira nunka taka ita-boot sira-nia hakarak mai ami. Tanba ita-boot sira hakarak ami estudante sai ema ne'ebé maduru no susesu iha futuru ne'ebé mak sei mai. Ami nu'udar estudante la iha buat murak mean atu oferese ba ita-boot sira, maibé nu'udar estudante, ami só iha liafuan simples de'it katak, obrigadu, obrigadu i obrigadu. La haluha mós nu'udar ema sala-na'in, ami hakarak husu deskulpa ba ami-nia sala hirak ne'ebé mak kontra ona ita-boot sira durante tinan tolu nia laran iha fatin ida-ne'e. Nu'udar estudante, ami sempre hatán hasoru ita-boot sira, halo ita-boot sira laran moras, ou ami-nia hahalok, atitude, komportamentu ladún monu ou ladún satisfás ba ita-boot sira-nia laran karik, nu'udar ema sala-na'in hakarak husu deskulpa ba ami-nia sala. No obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia dedikasaun tomak durante hamutuk ho ami. Saida mak ami aprende husi ita-boot sira, ne'e hanesan buka ida mai ami atu lori ba futuru ne'ebé mak sei mai. No ikus liu agradese ba kolega no estudante sira hotu, durante ita-nia esforsu tinan tolu iha fatin simples ida-ne'e, tanis, terus, hamnasa, susar, no la hotu de'it iha fatin ida-ne'e, maibé sei kontinua ba futuru. No ba belun finalista sira hotu, imi sente ka la sente, ohin loron, ohin loron ikus mai ita hodi halibur hamutuk iha fatin ida-ne'e, durante ita-nia estudu tinan tolu iha fatin ida-ne'e. Tan ne'e, ha'u iha lia-menon ida ba ita hotu katak, estudante labele fiar no prefere liu ba liafuan ida domin ne'e. Maibé, esforsu an ba, hodi realiza uluk ó-nia mehi antes deside loloos ó-nia domin. Tanba wainhira ó susesu iha futuru, ó-nia domin mós sei susesu. No hakarak sai ema ne'ebé mak matenek, dalan mak estuda, pasiénsia, haraik an. Se wainhira kakutak mamuk, sei sai atan ba mundu. No ikus liu ami-nia lia-menon ba madres, profesores, no alin estudante sira hotu iha fatin ida-ne'e katak, keta haluha ami wainhira ami sai husi fatin ida-ne'e. Tanba ami mós pertense ona ba ita-boot sira-nia moris, no halo istória badak ona hamutuk ho ita-boot sira. Tan estudu mak ita hamutuk, maibé tan futuru ita tenke fahe malu. Maske todan, maibé forsa ho pasiénsia hodi simu realidade. Ita-boot sira-nia kolaborasaun mak ami-nia susesu. Bom estudo e bom sucesso ba ita hotu. Deus akompaña. Obrigadu. Tuirmai, ita bá asiste hamutuk kolega Molina Oliver Maria do Céu, ne'ebé sente kontente ho mellór prestasaun iha sekundáriu ne'ebé iha mehi, hakarak kontinua ba nivel superiór iha UNTL, ho matéria favoritu biolojia, tanba iha futuru hakarak sai doutora. Ha'u-nia naran kompletu Molina Oliver Maria do Céu Trindade Menezes. Ha'u nu'udar mellór graduadu husi eskola Immaculate Heart of Mary School Tibar. Mai ha'u pesoalmente, ha'u sente kontente tebetebes tanba bele hetan mellór prestasaun iha eskola ida-ne'e. Di'ak, matéria ne'ebé mak sai favoritu liu mai ha'u maka kímika no biolojia. Antes remata husi fatin ida-ne'e, ha'u hakarak atu kontinua iha UNTL no kontinua ho ha'u-nia matéria ne'ebé mak favoritu. Mezmu Molina iha dezafius, maibé ho profesór nia motivasaun, bele hasoru ho dezafius ho di'ak. Nune'e mós morál ne'ebé hetan husi madre sira maka rona, pasiénsia no haraik an. No hakarak korajen ba kolega sira ne'ebé sei luta iha sekundáriu hanesan forsa no korajen nafatin. Mai ha'u pesoalmente, ha'u iha dezafius barak, maibé ho profesór sira-nia motivasaun, buat hotu ne'ebé mak ha'u, dezafius hotu ne'ebé mak ha'u hasoru iha fatin ne'e la'o ho di'ak. Durante saida mak ha'u aprende iha eskola ida-ne'e, morál ne'ebé mak importante tebes mai ha'u maka rona, pasiénsia no haraik an. Ba kolega sira ne'ebé mak agora daudaun sei luta hela imi-nia estudu sekundáriu nian, husi ha'u, ha'u hakarak hato'o forsa no korajen nafatin hodi hala'o imi-nia estudu. Di'ak, ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu, hanesan empreza, liuhusi kompañia Profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an-sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan, bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi departamentu komersiál, 3311441 ou 786661111 ou ida dala tolu, no 74231111 ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Oke, alin sira, iha segmentu ikus ne'e, ita bá asiste diretora Eskola Immaculate Heart of Mary School, Madre Gilberta, nia komentáriu ba tema graduasaun mak tane ó-nia matenek ho domin, hodi futuru bele la'o ho di'ak. Tema ba graduasaun tinan ida-ne'e, tema maka tane ó-nia matenek ho domin. Ami fó tema ida-ne'e tanba wainhira ita hakarak dehan atu sai ema ida matenek, sai ema ne'ebé dehan talentu ka, ita presiza tane ita-nia matenek ne'e. Tanba matenek se ita maka la kuidadu, tanba dala barak iha joven balu sei ladún preokupa ba matenek ida-ne'e. Ne'ebé sira dala ruma husik hela hanesan ne'e de'it. Ne'ebé wainhira se ita hadomi duni ita-nia futuru, ita presiza tane di'ak ho ita-nia domin ne'e ho di'ak. Madre mós hatutan katak iha família balu iha forsa hodi kontinua nia oan ba nivel superiór. Maibé, balu la iha forsa, entaun nu'udar ema fiar katóliku hanorin katak Maromak fó ita liman-fuan 10. Tanba ida-ne'e aproveita hodi tuir kursus ou buka moris ba servisu hodi dezenvolve família i depois mak kontinua eskola mós di'ak. Di'ak, ita ema ida família moris la hanesan. Família balu forsa iha haruka nia oan ba universidade, balu forsa la to'o. Maibé ita-nia fiar nu'udar katóliku hanorin ita katak Maromak fó ita liman-fuan 10, ain-fuan 10. Se wainhira inan-aman forsa la iha, ita bele dalan seluk halo kursus ruma, tuir kursus ruma bele bá buka moris. Agora ne'e Timor ne'e hotu-hotu halai ba rai-li'ur tanba saida? Buka moris. La'ós dehan ita bá buka di'ak iha ne'ebá, maibé atu dezenvolve ita-nia família, ne'ebé ita-nia mundu, ita-nia be, ita-nia nasaun ne'e ki'ik, maibé ema dehan loke ita-nia fuan, ita-nia laran ne'e, dehan naroman boot loos. Deside depende ita estudante maka deside. Bá hakarak bá di'ak nian, bá aat nian, desizaun ne'e ita ema ida-idak nian. Esperansa ba graduadu sira mak hanesan, sai joven tenke influensia an ba di'ak. Ha'u-nia esperansa ba sira katak, ha'u-nia iha ohin, ha'u ko'alia mós iha graduasaun katak, sira-ne'e iha ne'ebé parte iha ha'u-nia moris, sempre iha ha'u-nia orasaun, sempre iha ha'u-nia fuan. Ha'u hakarak reza ba sira, para sira hotu Espíritu Santu sei servisu iha sira-nia fuan, sira-nia laran, sira hanoin ba sira-nia futuru. Hanoin maka ida ne'ebé dehan ba di'ak ba ita-nia futuru, tanba ita joven ida maka ita lakohi influensia ita-nia an ba di'ak nian, entaun ita-nia moris ne'e sei la vale buat ida. Ema hotu iha sosiedade haree ita la gosta, tanba ita problema iha ne'ebá, problema iha ne'e, ema hotu sei haree ba ita katak ida-ne'e hahalok di'ak, maibé Maromak fó ita talentu ida-idak nian, ita ida-nia matenek, entaun ita aplika ba ita-nia nasaun. Tanba ita-nia inan-aman, agora ita-nia kultura Timor, dala ruma ita inan-aman sira-ne'e hanoin maka lia, tanba lia wainhira fó 1000, sira prontu 1000. Maibé dala ruma ba hanesan oan ba nia futuru, balu la'ós inan-aman hotu-hotu. Balu ne'e dala ruma dada iis, maibé ha'u sempre fó hanoin. Futuru ne'e iha labarik sira-nia liman, maibé sira labele la'o mesak. Presiza ita inan-aman nia suporta para sira mós atinje sira-nia mehi ne'e. Maibé inan-aman balu sira hanoin ba sira-nia oan, tanba forsa la iha atu suporta oan sira ba universidade. Maibé madre sempre fó hanoin katak Maromak fó ita iis, fó ita forsa, buka osan ba di'ak ba ita-nia futuru, ita-nia oan nia futuru. Hatutan mós husi Profesór Abraão Ximenes sente kontente ho graduadus 45, no hakarak fó motivasaun ba graduadus atu kontinua to'o nivel superiór hodi fó kontribuisaun ba nasaun Timor-Leste iha edukasaun. Nu'udar profesór, kontente tebes ba graduasaun tinan 2022 ne'e. Pré-sekundáriu ema totál 42, i ba iha sekundáriu iha siénsia teknolojia iha 26, i siénsia sosiais i umanidade 19, i totál hamutuk 45. Nu'udar profesór atu fó motivasaun ba sira, se bainhira ba sai husi ona iha eskola ida-ne'e, hanesan daudaun ita asiste sira-nia graduasaun, i graduasaun ida-ne'e la'ós hotu ho iha ne'e, maibé atu kontinua ba iha universidade, atu nune'e bele aban-bainrua fó kontribuisaun ba rai doben Timor-Leste. Profesór mós dehan konkorda katak kakutak mamuk sai atan ba mundu, tanba ita ema presiza iha fatin ruma, só iha kapasidade liuhusi eskola. Tanba ida-ne'e, graduadu sira presiza nafatin eskola, aprende hodi badinas, atu nune'e fó kontribuisaun ba nasaun Timor-Leste. Ita halo, ita fó kontribuisaun ba Timor-Leste, nasaun Timor-Leste, só liuhusi iha edukasaun. Só liuhusi edukasaun mak bele kapasita ita, i bele ita sai xave ba iha dezenvolvimentu. Di'ak alin sira, tuirmai ita asiste nafatin reprezentante inan-aman dehan, kuda valór ba oan mak dixiplina. No nu'udar inan-aman tenke fó motivasaun morál ba oan sira atu estuda maka'as no susesu iha karreira, família no sosiedade. Jeralmente kontente tanba oan ida hetan melhor graduadu iha momentu ida-ne'e, tanba esforsu barak ne'ebé mak nia halo, i inan-aman mós haka'as an para rezultadu di'ak ne'ebé maka nia tenke hetan. Primeiru, haka'as sira atu kuda metin dixiplina, tanba dixiplina mak sai xave ba susesu. Akompaña sira iha sira-nia esforsu liuliu estuda, nafatin fó motivasaun ba sira. I tanba ha'u-nia oan rasik mós hela iha koléjiu, iha asrama madre sira-nian. Tanba ida-ne'e mak ami nafatin fó korajen liuhusi morál. Maibé esforsu tomak husi madre sira, tanba madre sira mak troka ami inan-aman nafatin hanesan mós inan-aman durante akompaña sira iha koléjiu. Normalmente, esperansa inan-aman nian hakarak oan susesu. Ho susesu ida-ne'e bele atensaun mai fila fali família i mós esperansa ne'ebé inan-aman nian hakarak sira bele susesu iha sira-nia karreira i bele mós susesu ba família no sosiedade, liuliu ba nasaun. Dimitri hakarak korajen ba alin sira hanesan atu sai jerasaun di'ak ba rai doben Timor-Leste, tenke hala'o knaar sai estudante ne'ebé ativu, hodi finaliza estudu sai susesu. Husi graduasaun hatudu alin sira bele fó kontribuisaun dezenvolvimentu edukasaun ba nasaun no família. Maibé la'ós de'it to'o iha ne'e, tenke luta ba nivel sekundáriu no nivel superiór, hodi valoriza an iha área oin-oin, no sai servidór di'ak ba nasaun i no mós família. Alin sira, la sente tempu to'o ona iha edisaun ohin nian. Keta haluha akompaña nafatin programa Hagatolu, Ha'u Hakarak Hatene, iha epizódiu tuirmai. Adeus.